Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай, обязанно ду, дац, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أيها الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج», аьлла-кх, иза кегийрхошка аьлла ду, иза делахь цу юкъа зудабераш юкъа догӀур ду цига. ХӀай кегийрхой, нагахь санна шу зуда яла аьтто болуш, зударий бала бе аша аьлла. Иза хӀунда дара, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бусулба стагана шен бехке меттиг ларъя, шен дин ларда герга долу дера, аттох долу дера. Иза цхьабола, масалан, зударий хир бу, маренах юхабетта бала мегар дац. Нагахь санна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь муха аьлла, нагахь санна шу шайн динан, оцу цхьаъ вагӀахь шун зало тӀедогӀуш, цуьнан динан, цуьнан гӀиллакхан реза а долуш, «فزوجوه», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шайн йоӀ цуьнга маре дӀалолаш. Нагахь санна аша и маре дӀа ца лахь, латтана тӀехь питанаш хир ду, бохамаш хир бу, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть адам ша Дала хьакхолларца, иша, масалан, боьрша наха, зударий вовшах хьашто йолуш бу уьш. Цундела йоӀарий юхабеттабала ца беза маре бахарх. Я цхьацца дукхахьолахь иштта кхин муха хуьлу цхьабола кегийрхой ду-кх вай, йижаршах болу. Цхьацца хӀуманашах кхоьру, масалан, сан и маре нис ца лахь хӀун дийр ду ас? Я иза ца хилахь хӀун дийр ду ас, важа ца хилахь хӀун дийр ду ас бохуш, иза лартӀахь хӀума дац. ХӀинца хууш верг АллахӀ ву, хьуна зало дӀаш тӀевеанарг, цуьнан динан, цуьнан гӀиллакхан реза шу долуш и стаг валахь, цуьнга маре яха еза, йоӀ маре дӀаяла еза цуьнга. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «تناكحوا وتكاثروا», аьлла. Зударий бала бе аша, деба деба шу, ша къематдийнахь шайн уммат доккха хиларх ваккхийвийр ву аьлла. Дуккха ду-кх цигахь дийца. Дуккха ду-кх цигахь дийца кӀант зуда яларна сийлалла, цуьнан дозалла, и дика хилар, иштта йоӀ маре яхар а.